językiem polskim w domu białoruskim. To, co powiedział kolega, to będą ostatnie słowa po białorusku, które dzisiaj usłyszymy. Przypomnę, że mamy dwa cele główne podczas naszego spotkania. Po pierwsze, nauczyć się trochę poprawić swój język polski. W związku z tym mówimy wyłącznie po polsku, kto jak umie. A drugi cel, dostarczyć Państwu praktyczne informacje z jakiejś dziedziny, która może być Państwu potrzebna w czasie mieszkania w Polsce. Dzisiaj mamy znakomitego specjalistę jako eksperta. Mogę sobie tylko przypomnieć stanowisko pani Beaty. Pani Beata Libicka-Kowalska, starszy specjalista z działu wsparcia Wydziału Obsługi Klientów i Profilaktyki Mazowieckiego Oddziału Wojewódzkiego Narodowego Funduszu Zdrowia. Czyli będziemy mówić dzisiaj o ochronie zdrowia, czyli tematu, który niestety dotyczy nas wszystkich, oby jak najrzadziej, ale w sytuacjach, kiedy taka pomoc czy wsparcie ze strony NFZ jest konieczne, dobrze wiedzieć, jakie mamy prawa, jakie mamy możliwości, co możemy zrobić, tak, żeby ta nasza niedyspozycja była jak najmniej kłopotliwa i problematyczna. Jak to zrobić? Oddaję głos pani Beacie. Jeszcze powtórzę za kolegą, jeśli macie Państwo pytanie odnośnie treści wykładu, proszę podnieść rękę do góry. Ja podejdę z mikrofonem. Jeśli macie Państwo jakąś osobistą sprawę, to proszę po wykładzie podejść do pani Beaty, na pewno uzyskacie Państwo pomoc. Także pani Beato, oddaję Pani głos. Tak, zasłaniamy trochę. Jest do góry. O, teraz słychać podwójnie, nie lubię. No nic. Opowiem Państwu o opiece zdrowotnej w Polsce. O tym, jak to jest, kiedy się przyjeżdża do Polski i trzeba pójść do lekarza. I co trzeba wiedzieć o rzeczach najważniejszych, a na szczegółowe pytania odpowiem po wszystkim, dobrze? To takie najważniejsze i podstawowe rzeczy to jest pomoc w razie nagłego zagrożenia życia. Dzwonimy wtedy pod jaki numer? Ile? Nie. Pod 39 albo pod 112. Różnica między to są numery ratunkowe w Polsce. 999 to jest wyłącznie pogotowie ratunkowe, czyli pomoc medyczna. To jest najszybszy kontakt w celu uzyskania pomocy dla człowieka, który tej pomocy potrzebuje natychmiast. Natomiast jeżeli zadzwonicie Państwo pod 112, to jest ogólny numer służb ratunkowych. Pod tym numerem dostępny jest oprócz pogotowia ratunkowego również straż pożarna, policja i inne służby, do których przełączy Was tam konsultant, który odbierze telefon. Więc jeżeli potrzebujecie pomocy medycznej, to najszybciej ją uzyskacie, dzwoniąc bezpośrednio pod te 39. Wyświetlone tutaj macie na ekranie numer do telefonicznej informacji pacjenta. To jest ten numer 800 190 590. Macie te numery podane w tym numerze Gazetki za Zdrowiem. Jakbyście wszyscy wzięli sobie, warto to mieć i pamiętać o tym numerze, bo to jest numer, pod którym całą dobę, codziennie możecie uzyskać podstawowe informacje, takie jak gdzie pójść do lekarza, gdzie pójść do tego lekarza najszybciej, jak to zrobić, za co zapłacić, co jest bezpłatne, czego możecie oczekiwać i z czym możecie się nie zgadzać. Jeżeli Wam będzie potrzebna jakakolwiek wiedza i jakakolwiek pomoc, to proponuję zacząć od tego właśnie numeru. Jeżeli będą sytuacje, z którym konsultanci infolinii sobie nie poradzą, to prawdopodobnie odeślą Państwa do nas, a my sobie poradzimy. Polecam wzięcie tej gazetki, ponieważ zawiera podstawowe informacje na temat opieki zdrowotnej w Polsce. Dla siebie, dla znajomych, dla wszystkich tych, którzy chcieliby po prostu wiedzieć. Dobrze. Oprócz tej infolinii pierwszego telefonicznej informacji pacjenta macie Państwo jeszcze jeden numer. To jest, jeżeli możecie, to zapiszcie, ja go od razu podam. To jest 800 137 200. Jest to teleplatforma pierwszego kontaktu.
Jeżeli dodzwonicie się pod ten numer, to uzyskacie połączenie bezpośrednio z pielęgniarką albo ratownikiem i według ich oceny również z lekarzem. Tutaj możliwe będzie wystawienie recepty, jeżeli będzie możliwe wystawienie przez telefon oczywiście i uzyskanie nawet zwolnienia lekarskiego, jeżeli lekarz uzna, że jest to konieczne. A jeżeli uzna, że potrzebujecie wizyty bezpośredniej w przychodni nocnej i świątecznej opieki lekarskiej, w szpitalu czy gdziekolwiek indziej, to również Wam o tym powie. Z tych numerów warto korzystać. Jeszcze jeden numer, jak już Państwo piszecie, ale już ostatni, to jest infolinia 989. To jest takie miejsce, gdzie między 7 a 20 codziennie uzyskacie, to jest centralna e-rejestracja Ministerstwa Zdrowia, uzyskacie informacje i możliwość zapisania się na szczepionkę przeciwko COVID, dowiedzenia się i zapisania się na badania w ramach programu 40+. Można z tego korzystać wielokrotnie, nawet 2 razy po roku od skorzystania. Można też do końca tego roku poza tym systemem centralnej rejestracji zarejestrować się na takie badania na przykład u lekarza POZ. Niemniej to jest taka infolinia, która też ułatwi Wam życie. I to a propos numerów telefonów wszystko. Dobrze, czyli tak. Najważniejsze numery to jest 999, 112, czyli ten numer ratunkowy, gdzie macie wszystko. I to są te infolinie telefoniczna informacja pacjenta. Całą dobę czynna to jest numer bezpłatny. Kolejny numer to jest infolinia teleplatformy pierwszego kontaktu, czyli 800 137 200 i infolinia 989. I to są wszystkie numery, które chciałabym Państwu dzisiaj przekazać i już więcej o numerach mówiła nie będę. Ja tylko dodam, że ten dokument z numerami, tu są też adresy stron internetowych, podstawy prawne, ustawy, prześlemy Państwu. Tak, także Bardzo dostaniecie tak. Państwo, Bardzo na pewno proszę, wrzucimy tak. na grupę na Telegramie, po wykładzie podam adres, więc będzie można je też uzyskać, jeśli Państwo dzisiaj nie zdążycie zapisać. Rozumiem, że Państwo tutaj wszyscy jesteście z Warszawy albo okolic, tak? Ci, którzy nas słuchają albo oglądają w tym momencie, pewnie nie, ale dla tych stąd, to są dane kontaktowe mazowieckiego oddziału. Mieścimy się na Chałubińskiego 8, to jest w samym centrum Warszawy. Nie wiem, czy ktoś z Państwa już był? Nie było potrzeby? To dobrze, no. To jest budynek obok Mariota, dokładnie w centrum, przy dworcu centralnym. Tam możecie Państwo uzyskać bezpośrednio informacje i załatwić też u nas inne sprawy. Na przykład podpisać umowę o dobrowolnym ubezpieczeniu zdrowotnym, uzyskać europejską kartę ubezpieczenia zdrowotnego, czy na przykład przebadać się w kiosku profilaktycznym, co też jest warte do sprawdzenia stan swojego zdrowia. Czy wszyscy Państwo jesteście ubezpieczeni? Czy ktoś jest ubezpieczony z Państwa? Pracuje? To wszyscy ci, którzy pracują, na pewno są ubezpieczeni. Jeżeli macie rodzinę, rodzina to jest matka, ojciec, dzieci uczące się, małżonek, to takie osoby również mogą być zgłoszone do ubezpieczenia zdrowotnego. Czy ktoś z Państwa zgłaszał członków rodziny do ubezpieczenia? No to już wiecie, że jest to możliwe i nie wiąże się z żadnymi kosztami. Jeżeli ktoś chciałby się dowiedzieć jeszcze czegoś o dobrowolnym ubezpieczeniu zdrowotnym, bo to jest taka możliwość, że musicie podpisać z nami umowę cywilnoprawną i opłacać samodzielnie składkę. Rejestruje się taką umowę w ZUS-ie i macie pełne prawo do świadczeń zdrowotnych. A może ktoś z Państwa jest ubezpieczony w Urzędzie Pracy? A tak w ogóle bez ubezpieczenia to kto jest? Dobrze, więc teraz tak, jeżeli ktoś chciałby z Państwa podpisać, rozumiem, że ma Pani kartę pobytu w Polsce?
jak będzie pani miała kartę pobytu, a nie będzie pani miała jeszcze na przykład podpisanej umowy o pracę, albo nie będzie pani zgłoszona do ubezpieczenia w Urzędzie Pracy, bo taka też jest, albo u kogokolwiek tam, u kogo może być pani zgłoszona. To zgłoszenie z tytułu pracy to nie musi być tylko praca na etat, może być umowa zlecenie. To może pani podpisać z nami umowę o dobrowolnym ubezpieczeniu. Ja przyniosłam tutaj takie informacje i nawet druki tych umów, zostawię to państwu. Będzie można się z tym zapoznać, bo tutaj są podane szczegółowe informacje, ile wynosi składka miesięczna, w jakiej sytuacji to można. Wszystko tutaj jest, więc to ja państwu zostawię, tylko teraz chciałabym pokazać. Jeżeli ktoś by chciał podpisać umowę o dobrowolnym ubezpieczeniu, składka jest dość wysoka, bo w tej chwili wynosi 662 zł 88 groszy miesięcznie, ale obejmuje absolutnie wszystko. I do takiej umowy można zgłosić również członków rodziny. Czyli jeżeli jest mąż, żona, 3 dzieci i rodzice, czyli dziadkowie tych najmłodszych, to wszyscy w ramach tej jednej składki mogą być leczeni. Szczegółowe informacje po tym spotkaniu, jeżeli ktoś chciałby, to chętnie odpowiem, dobrze? A ulotki państwu zostawię. Na razie chciałam tylko pokazać, że mam i że warto tym się zająć. Bo jeżeli nie macie państwo żadnego ubezpieczenia, no to nie skorzystacie z tego systemu ubezpieczenia zdrowotnego, jaki obowiązuje w Polsce. W Polsce mogą korzystać bezpłatnie z opieki medycznej osoby ubezpieczone i uprawnione do świadczeń. Ubezpieczone to są te, które pracują u kogoś na etacie albo na umowę zlecenia, albo na przykład duchowni, albo to są osoby, które prowadzą swoją działalność gospodarczą. Tak. To są osoby zgłoszone do Urzędu Pracy i osoby zgłoszone jako członkowie rodzin. Członkowie rodziny to są wstępni i wstępni, czyli pokolenie w górę i pokolenie w dół. Tak? Do ubezpieczenia można zgłosić dorosłe dzieci pod warunkiem, że mają mniej niż 26 lat i się uczą. Uczą się w szkole średniej, czy są studentami na przykład. Dopóki uczą się, a nie mają swojego ubezpieczenia i mają mniej niż 26 lat, mogą być bezpłatnie zgłoszeni do ubezpieczenia rodzica. Tak? Szczegółowe pytania odpowiem. Ktoś z państwa będzie miał, chciałby się dowiedzieć o tym ubezpieczeniu pani, tak? Ja emerytka i zarejestrowana w Urzędzie Pracy, ale to, że ja emerytka, mnie nie zrobili medyczne ubezpieczenie. Pani jako emerytka, bo w Urzędzie Pracy mogą być zgłoszone osoby, które są gotowe do podjęcia tej pracy po prostu. Jeżeli pani ma emeryturę, to taką emeryturę wypłacają pani Polski Bank? Tak. To w banku proszę zapytać o ubezpieczenie. Powinna być pani zgłoszona z tego tytułu do ubezpieczenia. Porozmawiamy potem, dobrze? Ale tu u Polski ja nie mam emerytury. Ale wypłaca ją Polski Bank? To pani pieniądze wypłaca. Rodzina z Białorusi. To znajdziemy wyjście tej sytuacji. Jeżeli takie pieniądze emerytów przechodzą przez Polski Bank i jest to informacja, że jest to emerytura, świadczenie emerytalne przyznane na stałe, to taka osoba również jest zgłaszana do ubezpieczenia zdrowotnego. Bank potrąca na konto ZUS-u pani 9% tej pani emerytury, bo ta składka na ubezpieczenie zdrowotne jest stała dla wszystkich i wynosi te 9% i z tego tytułu ma pani pełne prawo do świadczeń zdrowotnych. Porozmawiamy potem tak indywidualnie, jak to sprawdzić, ale jest wyjście dla pani. Na pewno jest. Dla pani też. Jeżeli nie uda się podjąć pracy, to przy tej pierwszej karcie pobytu może pani z nami podpisać umowę o tym dobrowolnym ubezpieczeniu. Jeżeli się nie uda, no mówię, w żaden inny sposób. Może się uda. Czemu ma się nie udać? No. Dobrze, to teraz tak. Czy wszyscy ci, którzy są ubezpieczeni, mają swojego lekarza w Polsce, lekarza pierwszego kontaktu? A byliście państwo w Polsce u lekarza? A ktokolwiek był u lekarza? Ale nie dotyczy pana Tomasza oczywiście. Я маю умову праці, але
здоров'я було добре. І не зверталася до лікаря. Так само мам міжнародну ахову, карту обирам jutro już. I trzeba teraz do lekarza sімейного підписатися кудись. Zaraz będę o tym mówiła. Tak, jak to zrobić? Już właśnie o tym będę mówiła. Bo ten lekarz pierwszego kontaktu to jest Państwa najważniejszy lekarz. On będzie prowadził Państwa leczenie, kierował Państwa do lekarzy specjalistów, kierował Państwa do szpitala, w razie potrzeby zapewniał transport do tego szpitala, będzie wystawiał Wam recepty na leczenie takie doraźne albo na leczenie przewlekłe, jeżeli te choroby będą przewlekłe. Nie mówię za szybko? Dobrze jest? Dobrze, cieszę się. Więc Państwo możecie sobie wybrać lekarza pierwszego kontaktu. Trzeba będzie pójść do przychodni, wypełnić deklarację wyboru takiego lekarza i to jest właściwie wszystko. Jednocześnie wypełniają Panie deklarację do pielęgniarki pierwszego kontaktu i do położnej. Tak? Nie potrzeba tłumaczenia. Wszystko jasne, tak? Na razie. Nie, porody przyjmuje, więc nie pamiętam, jak to jest po rosyjsku. Akuszerka. Tak, akuszerka. I możecie Państwo wybrać sobie takiego lekarza 2 razy w roku, czyli zmienić sobie, jeżeli Wam się nie podoba, nie dogadacie się. Nie będzie tutaj współpracy takiej, że lekarz będzie Was rozumiał, a po prostu się nie dogadacie. Możecie zmienić sobie lekarza bez podawania przyczyny i bez dodatkowych opłat. Jesteście weryfikowani w takiej poradni, najczęściej numerem PESEL. Wszyscy mają numer PESEL? I to jest właściwie jedyna rzecz, której potrzebujecie. Musicie okazać dokument z numerem PESEL. W przychodniach są takie systemy, które pozwolą sprawdzić na to, czy Narodowy Fundusz Zdrowia potwierdza w danym dniu Wasze prawo do świadczeń zdrowotnych. Jednym słowem, nie musicie mieć nic więcej, czyli dokument ze zdjęciem i z numerem PESEL. Nie musicie nosić dokumentów potwierdzających nic innego. Jeżeli będziecie wiedzieli, że jesteście ubezpieczeni na pewno, a cokolwiek będzie jakiś problem z systemem, albo wykaże, że w tym dniu nie macie prawa do świadczeń, to zawsze będziecie mogli podpisać oświadczenie, że takie prawo macie i leczenie dalej powinno być bezpłatne. Co robi lekarz pierwszego kontaktu? Przede wszystkim zajmuje się Waszym zdrowiem na takim codziennym poziomie, czyli przyjmuje Was w razie doraźnej choroby. Tutaj możecie mieć problem, raczej nie będzie tak, że pójdziecie do przychodni i powiedzą: proszę bardzo, lekarz czeka, gabinet jest pusty. Osoby, które są chore, wymagają pomocy w danym dniu, powinny być przyjęte w danym dniu. Jeżeli ktoś będzie potrzebował pomocy lekarza, bo leczy się przewlekle i będzie chciał porozmawiać o lekach, może umówić się na taką wizytę w dowolnie wyznaczonym terminie. Ona może być za miesiąc, bo nie potrzebujecie tej pomocy dzisiaj. Jeżeli z jakichś względów nie uda Wam się dostać do lekarza w dniu, w którym tej pomocy potrzebujecie, albo będzie się ta choroba po prostu rozwijała, tak? Czyli rano poczujecie się źle i im później, tym będzie gorzej. To po godzinie 18 będziecie mogli uzyskać taką pomoc w przychodniach nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej. Zaraz do tej nocnej opieki wrócę, ale powiem jeszcze o lekarzu pierwszego kontaktu. Lekarz pierwszego kontaktu może Was skierować na badania, różne badania diagnostyczne. To są takie proste badania jak badania krwi czy moczu, tam różnego rodzaju analizy. Może Was wysłać na rentgen, może Wam wykonać USG. Może Was skierować na badania endoskopowe, takie jak gastroskopia czy kolonoskopia. Oprócz tych ostatnich 2 badań, czyli gastroskopii i kolonoskopii, jeżeli dostaniecie skierowanie na jakiekolwiek badanie, jakkolwiek by się nie nazywało, i ta zasada obowiązuje wszędzie, nie tylko u lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, musicie z tej przychodni wyjść z wiedzą, gdzie takie badanie wykonać. Czyli lekarz, który Was kieruje na badanie, musi wskazać Wam, bezwzględnie koniecznie, miejsce wykonania badania, bo nie możecie szukać sobie po całym mieście.
po całym województwie, po czymkolwiek. Musicie wiedzieć, gdzie wykonać badanie, bo bezpłatnie będziecie mogli je wykonać wyłącznie w tym miejscu, gdzie ten przychodnia, która was kieruje, ma podpisaną umowę na wykonanie badania. Tak? Jeżeli pójdziecie do lekarza specjalisty i ten lekarz specjalista wyśle was na badanie, które się nazywa jakkolwiek, też musi wam wskazać miejsce wykonania badania. W Polsce nie ma rejonizacji, czyli możecie na przykład leczyć się, mieszkacie w Warszawie. Podoba wam się jakiś lekarz, możecie jeździć do Krakowa. No, wolno wam. Tak sobie wybraliście. Ale musicie pamiętać o tym, że jeżeli ten lekarz z Krakowa da wam skierowanie na badania, to te badania będziecie musieli wykonać tam, gdzie on ma podpisaną umowę, nie tam, gdzie jest wam wygodnie. Więc kierując się wyborem, pamiętajcie o tym, że lekarz, który was kieruje na badanie, wskazuje miejsce jego wykonania i nie można tych badań wykonać w dowolnym miejscu. Jest bardzo mała grupa badań, która jest kontraktowana odrębnie i którą wy sobie wybieracie miejsce tego wykonania. To są takie badania jak gastroskopia, kolonoskopia, rezonans magnetyczny, tomografia komputerowa czy echokardiografia płodu. Tak? I to wykonujecie gdzie chcecie. Gdzie znaleźć takie miejsca? To po pierwsze możecie się dowiedzieć pod numerem tej infolinii 800 190 590, a tutaj proponuję, żeby sobie już sekundkę, tutaj możecie sobie znaleźć. Mamy taki informator o terminach leczenia. Możecie sobie zapisać adres strony. Dostaniecie też taką stronę na grupę, bo tam podałam te adresy. Tutaj znajdziecie miejsca wykonania na przykład rezonansu magnetycznego czy tomografii, ale nie tylko. W tej wyszukiwarce możecie sobie znaleźć również poradnie lekarzy specjalistów oraz oddziały szpitalne. Wszystko właściwie. Wystarczy wiedzieć, czego szukacie. Wybieracie województwo. Wybierzmy mazowieckie, bo jesteśmy na... Wybierzmy Warszawę. Ale oczywiście to jest ogólnopolski, więc wolno wam wybrać, co chcecie. I poradniak. Czego szukamy dzisiaj? Co państwo proponujecie? Rezonans, tak? Dobra. Rezonans magnetyczny, proszę bardzo. I tutaj pokazuje się wam lista placówek, które wykonują te badania. Macie nazwę przychodni, tak? Widać? Nie zasłaniam? Dobra, o tu. Nazwę placówki, adres, telefon. Tutaj są podane informacje, co jest, bo niektórzy się nie poruszają sprawnie dla osób niepełnosprawnych, czyli możecie sprawdzić, gdzie jest podjazd, gdzie jest winda, gdzie jest parking. Dla niektórych te informacje są bardzo istotne. Tutaj macie podane terminy. Pierwszy wolny termin. Raz na kilka dni te przychodnie nam wykazują, kiedy jest wolny termin i tutaj macie wolne terminy. Sprawdzacie sobie, kto ma najkrótsze terminy albo na jaki termin możecie udać się tam, gdzie macie najbliżej po prostu. I tutaj znajdziecie wszystko. Sprawdźmy cokolwiek innego. Poszukajmy jakiegoś lekarza specjalisty. Co państwo proponujecie? Wpiszę kardiolog, bo z tym są problemy. Jak wpiszecie kardio, to zobaczcie, otwiera nam się lista tutaj placówek. Jeszcze raz. Kardio. O. Trzeba dobrze i wybrać, bo mamy kardiologię tu, prawda? Oddziały kardiochirurgiczne i tak dalej. Kardio, no więc wpisujemy dalej. Szukajmy tego, czego my potrzebujemy. Widzicie, ile tego jest? Poradnia kardiologiczna będzie tu. Świadczenia z zakresu kardiologii. W tym miejscu ukażą się wszystkie placówki, które mają podpisane z nami umowy na poradnie kardiologiczne. Tak? Jest tego naprawdę sporo. Jeżeli potrzebujecie dla dzieci, no to oczywiście zaznaczacie w tym miejscu świadczenia udzielane dzieciom i wyszukaj. Mamy tutaj również nazwę przypadków. Stabilny, czyli potrzebujecie pomocy lekarza specjalisty, ale ta pomoc nie musi być udzielona szybko. Tak? To jest normalne, zwykłe skierowanie. Jeżeli będziecie potrzebowali pilnie, to lekarz wam napisze na skierowaniu pilny albo CITO, to jest to samo. I wtedy wy sobie tutaj zaznaczycie pilny przypadek i szukamy. Te terminy będą znacznie krótsze.
bo osoby ze skierowaniem pilne są przyjmowane wcześniej niż osoby, które mają takie zwykłe skierowanie. Te terminy dotyczą tylko pierwszej wizyty. Następne wizyty wyznaczane są już przez lekarza. Jedni będą potrzebowali wizyty za 2 tygodnie, inni za pół roku, w zależności od stanu zdrowia. Tak? W każdym razie w tej wyszukiwarce znajdziecie sporo. Jeżeli nie poradzicie sobie na początek z tą wyszukiwarką, to proponuję dzwonić pod ten numer infolinii, ten 800 190 590, bo tam konsultanci poradzą sobie na pewno. Tak? No to wracamy do lekarza pierwszego kontaktu. Ten lekarz pierwszego kontaktu ma w swoich kompetencjach możliwość skierowania Was na określoną pulę badań. Ten katalog badań, na które może Was wysłać, jest ściśle określony. Nie na każde badanie będzie mógł Was wysłać lekarz specjalista, lekarz pierwszego kontaktu. Tak? Będzie natomiast mógł Was skierować do lekarza specjalisty. Do specjalisty będziecie potrzebowali skierowania. Skierowania w Polsce wystawiane są elektronicznie, czyli dostaniecie tylko 4-cyfrowy kod, który razem z Waszym numerem PESEL będzie podstawą do przyjęcia Was w poradni specjalistycznej. Tak? Te kody przychodzą na Wasze indywidualne konto. Może Wam też lekarz wydrukować. Czy ktoś z Państwa ma profil zaufany? Jedna Pani, Pan, macie Państwo. Jeżeli ktoś jeszcze nie ma, no to trochę zmienię jednak sposób, bo to jest bardzo ważne. Proponuję sobie założyć. Jeszcze tutaj nie miałam w planach, ale zaraz znajdę, bo to proste i miłe i przyjemne w tym miejscu. Proszę sobie zobaczyć. Na stronie profil zaufany, bo muszę wpisać adres, bo myślałam, że jest pz.gov, ale to muszę całe tu. .pl. Pod tym adresem możecie Państwo złożyć wniosek o profil zaufany. Zaraz powiem, co to jest. Możecie to zrobić przez bank albo możecie zrobić osobiście w urzędach, na przykład takim jak nasz. Możecie to zrobić w każdym oddziale ZUS-u, możecie to zrobić w głównych urzędach statystycznych, możecie zrobić w oddziale NFZ-u. Albo przez bank, tak? Zmień sposób rejestracji. Możemy się zarejestrować. Pokażę Państwu, jak to wygląda w placówce na przykład. Jeżeli chcielibyście Państwo potwierdzić taki wniosek w NFZ-cie, to na tych stronach to się dzieje, dobrze? Profil zaufany jest to Wasza tożsamość elektroniczna. Na podstawie jednego numeru PESEL, indywidualnego dla każdej osoby, można mieć tylko jeden profil zaufany. Mając taki profil zaufany, jesteście traktowani jako osoba, jeżeli kontaktujecie się na przykład z urzędami elektronicznie, jesteście traktowani jak ktoś, kto jest osobiście, bo już Wasza tożsamość została sprawdzona. Możecie tym podpisywać dokumenty, zawierać nawet notarialne. Przez profil zaufany można naprawdę dużo. Jeżeli już założycie ten profil zaufany, to pamiętajcie o tym, żeby nigdy nikomu nie udostępnić, bo to jest tak, jakby ktoś miał Wasz dowód osobisty, był do Was podobny i załatwiał wszystko na Wasze konto. Czyli to jest wyłącznie Wasze i nikomu tego nie udostępniacie. A jest to ważne o tyle, ja Państwu przywiozłam takie ulotki. Zaloguj się do zdrowia. Proszę sobie wziąć te ulotki. Są z tyłu, tu. Tutaj będą informacje. Wszystko zostawię tutaj Państwu, więc dla znajomych też. Będziecie mogli się dowiedzieć, co można załatwić przez profil zaufany, jeśli dotyczy to zdrowia. Będziecie mogli na przykład wejść na swoje indywidualne konto pacjenta. Każdy pacjent ma takie konto, nawet jeżeli o tym nie wie, że ma i nawet jeżeli tam nie zagląda. Ono po prostu jest. Jeżeli NFZ za cokolwiek zapłaci, za jakiekolwiek udzielone Wam świadczenia, wszystkie będą zapisane w Waszym indywidualnym koncie. Jeżeli zgłosicie do ubezpieczenia na przykład dziecko, to będziecie mieli podgląd do historii leczenia swojego dziecka. To chyba zostawię, bo tego jest dość dużo. Osobom spóźnionym polecam ten numer, wszystkie gazetki, tak, tutaj ze zdrowiem. One są też dostępne w internecie, pokażę za chwilę gdzie. Tu są wszystkie informacje o systemie opieki zdrowotnej. No to wracamy do lekarza pierwszego kontaktu i do tych specjalistów, czyli dostajecie skierowanie. Tutaj lekarz pierwszego kontaktu nie mówi Wam, gdzie macie pójść do specjalisty. To jest Wasz wybór.
Gdzie znaleźć takiego specjalistę, to już pokazywałam w tych wyszukiwarkach, prawda? W tym informatorze o terminach leczenia, na przykład tu. I tyle. Idziecie do specjalisty, zajmuje się dalej wami specjalista. Jest tylko kilka specjalności takich w Polsce, do których nie potrzeba skierowania. Nie potrzeba skierowania do ginekologa, do stomatologa, do wenerologa, do onkologa i do psychiatry. Nie potrzeba skierowania. Chodzi tutaj o to, żeby ułatwić kontakt z lekarzami tej specjalności od razu, żeby nie było potrzeby, że trzeba pójść do lekarza pierwszego kontaktu po skierowanie. Czyli jeżeli potrzebujecie udać się do któregoś z tych innych, no mówię onkolog, to jest lekarz, który zajmuje się, ludzie się boją pójść do onkologa, bo on się zajmuje chorobami nowotworowymi. Czasami warto pójść od razu do onkologa, żeby zacząć leczenie od wykluczenia najgorszego, tak? Bo nowotwór, mówię, wcześniej wykryty, jest wyleczalny, łatwiej się z nim można obejść, szybciej, tak, zacząć leczenie. Więc jeżeli ktokolwiek z Państwa będzie miał jakiekolwiek podejrzenia, to do onkologa może udać się bez skierowania. Dotyczy to też wszystkich innych specjalności. Wiem, że w Polsce boją się również ludzie pójść do psychiatry. Źle się to wszystkim kojarzy, zupełnie niesłusznie. Lekarz jak każdy inny i choroby jak każdy inny. Więc jeżeli będziecie potrzebowali, bo jest wam źle, macie depresję albo ktoś z rodziny uważa, że macie depresję i prawdopodobnie ma rację, bo łatwiej mu będzie z boku ocenić, to szukajcie psychiatry i tam też nie potrzebujecie skierowania. Jeżeli będziecie potrzebowali, lekarz psychiatra uzna, pomocy psychologa czy terapeuty, to was tam skieruje. Po prostu. Od razu na terapię bez skierowania się nie dostaniecie, czy nie uzyskacie pomocy psychologicznej. Tutaj potrzebne będzie to skierowanie i już. Czyli potrzebujecie. Czym się zajmuje wenerolog, to wiecie, to są choroby przenoszone drogą płciową. Dermatolog też się tym może zająć, ale wenerolog bezpośrednio. Czyli dermatolog, onkolog, psychiatra, to już był wenerolog, onkolog, psychiatra, stomatolog i ginekolog, tak? Tutaj nie potrzeba skierowań i wy wybieracie miejsce, gdzie chcecie pójść do takiego lekarza. Lekarz pierwszego kontaktu daje wam również skierowanie do szpitala na transport sanitarny. Jeżeli potrzebujecie, czy do przychodni specjalistycznej, jeżeli wasz stan albo waszej rodziny jest taki, że potrzebujecie transportu medycznego, bo sami nie dotrzecie po prostu, to na pierwszą wizytę w poradni specjalistycznej będziecie mogli dostać zlecenie na transport. Bezpłatne oczywiście, tak? Jeżeli już przychodnia specjalistyczna obejmie was taką opieką specjalistyczną, to zlecenia na transport będzie wystawiała już ta poradnia specjalistyczna. W każdym razie transport w Polsce jest bezpłatny dla osób, które naprawdę tego potrzebują. Jest też częściowo odpłatny dla osób, które mają trudności. Są w stanie dotrzeć, ale z trudnościami do poradni. Wtedy taki transport może być odpłatny częściowo. To już są szczegóły. Jeżeli ktoś będzie potrzebował, to chętnie powiem, gdzie znaleźć takie informacje. Czy wiecie Państwo, kto może w Polsce udać się do lekarza bez kolejki, na przykład bez skierowania? To są takie osoby, które mają szczególne uprawnienia. Na przykład takie jak osoby ze znacznym stopniem niepełnosprawności. Ten znaczny stopień musi być określony przez odpowiednie urzędy w Polsce, na przykład przez powiatowe, miejskie tam urzędy do spraw niepełnosprawności, czy na przykład przez ZUS. I taka osoba, jak ma orzeczenie, jest przyjmowana bez skierowania i bez kolejki. Bez kolejki oznacza, że musi być przyjęta w dniu, w którym zgłasza się do takiego lekarza specjalisty, a jeżeli nie ma lekarza w tym dniu albo jest, no nie ma możliwości przyjęcia, jest wielu pacjentów, to musi być przyjęta w ciągu najbliższych 7 dni roboczych. Są takie pewne grupy, tutaj takich osób nie widzę, które miałyby takie potrzeby, więc na razie w takim razie przejdę dalej. Co wiecie już, co zrobić, kiedy wam się lekarz nie podoba, tak? Możecie sobie go po prostu zmienić. To teraz jeszcze powiedzmy, jak sobie tego lekarza pierwszego kontaktu wybieramy. Mieszkacie sobie gdzieś tutaj na Saskiej Kępie w Warszawie, a wybierzecie sobie, nie wiem czy znacie dobrze miasto, wybierzecie sobie tego lekarza pierwszego kontaktu w Ursusie, bo koleżanka mówiła, że jest świetny. I w tym Ursusie mogą wam odmówić. Powiem zaraz dlaczego. Bo nie będą w stanie objąć was opieką domową.
Dzisiaj się czujecie dobrze, mówicie, nie potrzebujemy lekarza w domu, przyjedziemy. Ale może być sytuacja, kiedy będziecie go potrzebować, a przychodnia, do której chcecie się zapisać, nie będzie w stanie objąć opieką pacjentów, których ma tam na miejscu i do których musi pójść na wizyty domowe. To jest jedna z dwóch przyczyn, kiedy lekarz przychodnia pierwszego kontaktu może odmówić wam przyjęcia waszej deklaracji. Czyli nie będzie w stanie wam zapewnić tej opieki domowej. Mieszkacie zbyt daleko na przykład. Może też mieć zbyt wielu pacjentów. Wtedy też może wam odmówić. W żadnym innym przypadku. Czyli wybierzcie sobie coś, co będzie miało sens. Albo gdzieś koło domu, koło pracy, tak żeby było wam wygodnie. Tam będziecie mieli również pielęgniarkę pierwszego kontaktu. Możecie ją wybrać w innej przychodni, ale tak naprawdę nie bardzo ma to sens. Ponieważ lekarz może was skierować na odpowiednie zabiegi i na badania, więc ta pielęgniarka w miejscu, gdzie macie złożoną deklarację, jest ważna, tak? Dotyczy to również położnych, akuszerek, które zajmują się nie tylko kobietami w ciąży, ale tak, mają tutaj dużo do powiedzenia, bo przyjmują te pacjentki oprócz poradni ginekologicznych. Opiekują się również dziećmi, w tym chłopcami, przez pierwszy miesiąc ich życia. Zapewniają też wizyty w domu po porodzie, więc ta położna jest dość ważna. Zapewniają opiekę również kobietom nie tylko ciężarnym i w połogu, ale w całym okresie ich życia. Zawsze będziecie mogli się do takiej położnej zgłosić. Pamiętajcie o tym, bo ważne, bo to jest położna niezależna od tego, co znajdziecie w gabinetach ginekologicznych. Czy jakieś pytania dotyczące lekarza pierwszego kontaktu? Chciałbym zapytać, kiedy masz na przykład zachorowanie chroniczne Mhm. i takie specyficzne, na przykład i potrzebujesz często chodzić do lekarza, na przykład kardiologa i każdy raz musisz iść do lekarza pierwszego kontaktu, żeby otrzymać to Nie, tylko raz. tylko raz. I później chodzisz Tylko raz potrzebuje się skierowania. To skierowanie jest zarejestrowane u kardiologa, a już potem kardiolog wyznacza terminy następnych wizyt. Jeżeli potrzebny jest transport, to na pierwszą wizytę zapewnia lekarz pierwszego kontaktu, a w następnych przypadkach już ta poradnia specjalistyczna. Jeżeli potrzebne będą leki od tego kardiologa i nie będziecie widzieli się stale, chociaż kardiolog może wystawić recepty nawet roczne w tej chwili, czyli możecie przez rok kupować. Zaraz powiem o lekach oddzielnie, dobrze? To może też dać zaświadczenie do lekarza pierwszego kontaktu z informacją taką, że jesteście pod opieką poradni kardiologicznej, chorujecie na taką i taką chorobę i przyjmujecie stale leki. Tutaj musi być podana nazwa leku i jego dawka. I wtedy ten lekarz będzie mógł wypisywać, lekarz pierwszego kontaktu, do którego niewątpliwie dostać się łatwiej, będzie mógł wam wypisywać recepty. Będziecie mogli też poprosić o receptę. Nie wszystkie przychodnie to umożliwiają, ale niektóre tak. Również przez ten profil zaufany, przez wasze internetowe konto pacjenta. Super, dziękuję. Mhm. Jeszcze jakieś pytania? Nie, na razie nie. To idziemy dalej, tak? Jeżeli nie dostaniecie się do lekarza w ciągu dnia, bo taki lekarz pierwszego kontaktu przyjmuje między godziną 8 a 18 od poniedziałku do piątku, to możecie pójść do punktu nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej. Czy ktoś z Państwa już korzystał z takiej formy pomocy? To ja już mówię, o czym mówię. Wszędzie, w każdej dzielnicy Warszawy, w każdej miejscowości większej, no nie w każdej wsi, bo tutaj nie, na pewno nie, ale na pewno w jakimś tam jest taki punkt nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej. Nie ma tutaj żadnej rejonizacji, czyli możecie pójść dowolnie, w dowolnym miejscu w całym kraju. Czyli mieszkacie sobie tutaj w Warszawie i możecie pójść sobie do takiego na nocną i świąteczną pomoc zdrowotną w Poznaniu, bo akurat jesteście tam i zachorowaliście. Nie ma tutaj żadnej rejonizacji. To jest lekarz niezależny od tego, gdzie złożyliście tą deklarację. Lekarz ten ma ocenić wasz stan zdrowia i pomóc wam w tej chwili doraźnie. Czyli jeżeli jest potrzeba, dać leczenie, wypisać recepty, tak? Wystawić zwolnienie lekarskie, skierować was na jakiś zabieg, czy skierować was do szpitala. To jest taki lekarz, który udziela wam pomocy teraz. On nie będzie się zajmował waszym przewlekłym leczeniem.
i będzie was kierował do lekarzy specjalistów. On pomoże wam teraz na tę chorobę, z którą się do niego zgłosiliście. Tak? I to jest niezależne. Jeżeli mieszkacie w Warszawie na Pradze Północ, a będziecie chcieli pójść do lekarza na Ursynowie, nie ma problemów. Nie ma tutaj żadnej rejonizacji. Wszystko, co musicie mieć ze sobą, to dokument z numerem PESEL. To jest wszystko. Dostaniecie wtedy tam pomoc osobistą. Można skorzystać z takiej pomocy również przez telefon, w każdym takim, pod numerem tej infolinii, którą już podawałam wielokrotnie, ale powtórzę jeszcze raz, 800 190 590. Dowiecie się, gdzie jest taka poradnia nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej. I to jest miejsce, do którego warto pójść, bo ta pomoc będzie udzielona najszybciej. Zdarza się tak, że jeżeli ktoś jest chory, bardzo źle się czuje, rozwija się ta choroba w ciągu dnia. Zamiast pójść na punkt takiej nocnej i świątecznej opieki, idzie sobie do szpitala na SOR, czyli wiecie, co to za skrót SOR? Niech pani mówi. Na przykład chodzi o to, że to jest szpitalny oddział ratunkowy. To jest takie miejsce, gdzie się ratuje życie i zdrowie. Czyli osoba, która kieruje się zupełnie innymi zasadami. Tutaj też nie ma rejonizacji. Wolno wam pójść na SOR, kiedy potrzebujecie pomocy. Na przykład ze złamaną nogą, na przykład coś się stanie z okiem, ręką, nogą, no z czymkolwiek. Gorączka wam rośnie, nieprzytomnie, kręci wam się w głowie, zemdleliście, cokolwiek, możecie szukać pomocy na SOR-ze, niezależnie od tego, czy wcześniej widział was jakiś lekarz, czy nie. Natomiast jeżeli wam się rozwija choroba taka, która wymaga pomocy, jesteście chorzy, potrzebujecie pomocy, zaraz pani powiem, lepiej pójść do takiej przychodni nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej niż na SOR. Powiem dlaczego. Bo na SOR-ze przyjmowani jesteście niezgodnie z tym, jak przyszliście, tylko zgodnie ze stanem zdrowia. Każdy, kto będzie w cięższym stanie niż wy, będzie przyjęty przed wami. Czyli tutaj obowiązuje tak zwany triaż. Ocena przypadków ze względu na ciężkość ich zachorowania. Im ktoś będzie bardziej wymagał pomocy, tym szybciej zostanie przyjęty. Szybciej zostanie przyjęta osoba, która ma duszności, niż osoba, która skręciła kostkę. Więc jeżeli nie wymagacie takiej pomocy natychmiastowo szpitalnej, to ja proponuję, z mojego całego doświadczenia, 20 lat pracuję w NFZ-cie i też już żyję sporo na tym świecie, lepiej pójść do placówki nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej, niż pójść na SOR. Jeżeli będzie trzeba, to taki lekarz tej nocnej pomocy da wam skierowanie do szpitala, albo nawet sam wezwie karetkę. Ma do tego prawo. Więc pomoc uzyskacie na pewno. Natomiast jeżeli traficie na SOR, musicie mieć świadomość, że każdy, kto będzie w gorszym stanie, będzie przyjęty przed wami. Żebyście się potem po prostu nie zdziwili, że przyszliście o godzinie 6 wieczorem, a wychodzicie o 6 rano. Bo po drodze były 2 wypadki i przywieziono 5 osób w bardzo ciężkim stanie. Taka jest różnica między tą nocną i świąteczną opieką zdrowotną, a szpitalnym oddziałem ratunkowym. Tak? Jeżeli traficie, proszę pytać. Nie, ze złamaną nogą to na pewno już nie. Nie mówiłam o złamanej nodze. Mówiłam o tym, że na przykład rozwija się u was, nie wiem, angina. Bardzo kaszlecie, coś tam się dzieje takiego, no chorujecie, macie grypę, cokolwiek innego. Jeżeli to jest sprawa taka ewidentna, że musicie trafić do szpitala z tą złamaną nogą czy ręką, no to tak. Ale są różne choroby, no, boli was ucho. Nie wiecie wy na pewno, że nie było urazu. Lepiej pójść tutaj. Jeżeli lekarz sobie nie poradzi w tej nocnej, to was odeślę do szpitala. Albo zabezpieczy was na tyle, że będziecie mogli pójść do lekarza normalnie w ciągu dnia w następnym czasie. Tak? Pamiętajcie tutaj też, że nie ma rejonizacji, żeby nikt wam nie mówił, że mieszkacie na Bemowie, musicie pójść na Bemowie. Nie ma. Możecie pójść gdziekolwiek. Musicie mieć ze sobą tylko dokument z numerem PESEL i to jest wszystko. Uzyskacie taką pomoc na pewno albo osobiście, albo przez telefon. Ja już tutaj podawałam, jeżeli potrzebujecie tej pomocy, ale ta pomoc nie musi być udzielona bezpośrednio przez lekarza, nie musi ten lekarz was zobaczyć. Możecie dzwonić pod ten numer teleplatformy pierwszego kontaktu. Jeszcze raz powtórzę ten numer, to jest 800 137 200. Tak? I
Tam też możecie uzyskać taką informację. To już doszliśmy do szpitala. Niech pani pyta. Скажите, коли, наприклад, я була у гэтай страховой кампанії у невролога, і зараз мені треба прийти у НФЗ. Ці можу я до доктора першого контакту прийти з заключенням з другої кампанії? Тобто мені треба обов'язково, каб гэты доктор першого контакту мені відправив до невролога тут, у НФЗ. Альбо я прийшла, у мене є документ, де написано, яка у мене хвороба, від невролога прийшла, у мене така хвороба, мені потрібні такі ліки. І він може ці ліки виписати сам, альбо мені потрібно чекати тут невролога. Będzie mógł wypisać sam, jeżeli będzie pani miała zaświadczenie wystawione przez lekarza specjalistę, tutaj przez nefrologa, tak, że ma pani taką chorobę i bierze pani takie leki, to jest podstawa do wystawienia recepty przez lekarza pierwszego kontaktu, tak? Ta cała historia pani leczenia, jeżeli to będzie w ramach ubezpieczenia się działo, będzie też zapisana w waszym tym internetowym koncie pacjenta. Zawsze warto lekarza upoważnić do tego, żeby sobie tam zajrzał i sprawdził. To jest o tyle ważne, że jeżeli ktoś zajrzy do historii waszego leczenia, że będzie mógł wiedzieć, żeby nie wypisał wam lekarz leków, które mają działanie przeciwstawne, czyli działają zupełnie inaczej, żeby wam nie wystawił tego samego leku pod inną nazwą, bo to jest wtedy duże niebezpieczeństwo, że dostaniecie za dużą dawkę. Tak, ale tak, jeżeli będzie pani miała zaświadczenie wystawione nawet w prywatnym gabinecie i zgłosi się pani do lekarza, za chwileczkę, dobrze, do lekarza pierwszego kontaktu, to on na tej podstawie będzie mógł wystawiać pani dalej receptę. A jeszcze raz, specjalista może wystawić pani receptę nawet roczną. Czyli dać pani taki zapas leków, który wystarczy na rok. Nie musi pani wszystkich leków kupować naraz. Może pani sobie co miesiąc kupić opakowanie, czy tam co ile pani potrzebuje. Słucham pani. A to zależy. Robić tłumaczenie lub To zależy. znowu wszyscy badają? Już pani mówię, to zależy od tego, czy lekarz będzie rozumiał, czy nie. Dla jednego to jest zawsze, wystawienie recepty to jest zawsze indywidualna decyzja lekarza, bo lekarz wypisując wam jakąś receptę bierze odpowiedzialność za to, że te leki jakoś na was działają. Jeden lekarz będzie potrzebował tłumaczenia z angielskiego, drugi z rosyjskiego, jakkolwiek inaczej. Jeżeli lekarz powie wam, że potrzebuje tłumaczenia, to tłumaczenie mu przynieście. Jeżeli zna język na tyle, że nie będzie go potrzebował, albo nazwy tych leków, które tam są mu znane. Jeżeli to będzie zapisane na przykład substancją taką leczniczą międzynarodową, to lekarz sobie poradzi, bo czasami nazwa sama leku bez podania, co tam w środku jest, to, co was leczy, taka nazwa handlowa, jest niewystarczająca. Jeżeli to będzie napisane w sposób wystarczający, czyli lek, nazwa handlowa, pod jaką nazwą lek jest sprzedawany i to, co tam jest tą substancją leczniczą w środku, w jakiej dawce pani bierze i lekarz zrozumie po prostu, co tam jest napisane, będzie mógł wystawić. Jeżeli powie, że potrzebuje tłumaczenia, no to go potrzebuje. Tak, że mam po prostu wszyscy zaświadczenia w języku rosyjskim, ale jeszcze cały rok mieszkałam w Łotwie i wszyscy badania i zaświadczenie mam w języku łotwiowskim. Też potwierdzone jest, że mam chorobę. Wie pani co, tak, szybciej znajdzie pani lekarza, który mówi po rosyjsku, niż po łotewsku. Ja osobiście nie znam ani jednego, który mówiłby po łotewsku, a tych, co mówią po rosyjsku w Polsce jest całkiem sporo tych osób, więc... Tak, ale w tych zaświadczeniach w języku łotwiowskim jest napisane na po angielsku, tak. To dalej, nazwa jeżeli lekarz będzie znał ten język angielski na tyle, że uzna, że to mu wystarczy, no to mu wystarczy. Ja nie powiem pani, czy trzeba, czy nie trzeba. To jest zawsze indywidualna decyzja lekarza. I też zapewniam, że łatwiej będzie z dokumentem po rosyjsku niż po łotewsku, tak? Bo język rosyjski, angielski czy niemiecki to są najbardziej popularne tutaj w Polsce języki ze względu na to, no, gdzie mieszkamy, tak? Mamy sąsiadów takich i takich, więc po rosyjsku mówi znaczna grupa lekarzy. Nawet jeżeli nie mówi, to rozumie, tak, i przeczyta.
Ja sama się uczyłam w szkole rosyjskiego i raczej rozumiem, co tu Państwo do mnie mówicie gdzie indziej, ale sama już się nie odważę powiedzieć, na pewno nie tak, żeby mnie ktoś tutaj ocenił. No, gdzieś tam jak pojadę turystycznie, to owszem, spróbuję, ale teraz nie, więc znacznie to zależy od lekarza, bo to lekarz indywidualnie podejmuje decyzję, czy mu wystarczy, czy nie. Jedni będą potrzebowali tłumaczenia, inni nie. Nie umiem Pani powiedzieć, czy ten konkretny lekarz, no z tym Młotewskim naprawdę może być trudno. Z angielskim łatwiej, no. Proszę spróbować. To teraz jak jesteśmy przy tych lekach, to jeszcze powiem Państwu, jak to wygląda w Polsce z receptami. Kupowaliście już Państwo leki w Polsce na receptę? Czyli wiecie już, że dostajecie kod i razem z numerem PESEL idziecie do apteki, tak? Lekarz to może wydrukować, ale to w ogóle jest niepotrzebne. Jeżeli nie chcecie podawać numeru PESEL w aptece, a często nie chcecie tego robić, to niektóre apteki mają takie urządzenia, gdzie ten PESEL można sobie tam wstukać, albo napisać na kartce, możecie też poddać wydruk, albo możecie pokazać w telefonach, smartfonach kod recepty i sobie bez problemu ściągną. Tylko jest jedna uwaga dotycząca leków. Jeżeli na recepcie macie 5 opakowań, a lek jest na przykład drogi, albo nie ma więcej, nie ma tych 5 opakowań, to musicie tylko pamiętać o tym, że jeżeli zaczniecie kupować z tej recepty te leki w aptece, to resztę opakowań musicie kupić w tej samej. Czyli przyszliśmy do apteki, lek kosztuje 350 zł, kupiliście 2 opakowania, a macie na recepcie jeszcze 3. Nie musicie ich kupić danego dnia, tylko po pozostałe 3 musicie wrócić do tej samej apteki, tak? Tak to wygląda. Proszę pytać. To tak samo. To znaczy macie Państwo, bo generalnie recepta jest ważna 30 dni, a na antybiotyk 7, tak? Natomiast przy recepcie rocznej kupujecie do daty, która została określona na tej recepcie, też w tej jednej aptece, tak. Elektronicznie to tak jest, że bez względu na to, co tam macie na wydruku, że jeden lek to jest jedna recepta. Czyli jeżeli lekarz da wam wydruk, gdzie jest 5 leków, 5 różnych leków, to tak jakby to było 5 różnych recept. Każdy lek możecie kupić w innej aptece. Nie ma tutaj problemu, że musicie wszystko w jednej. Łatwiej to kupić. To od razu powiem, że są takie wyszukiwarki z lekami. Tutaj jeszcze nie dałam adresów, ale są 2. To nie są wyszukiwarki NFZ-u, ale będziecie mieli Państwo tam podany adres. Wiem, że będzie wrzucony, to nawet nie będę teraz mówić. To są takie wyszukiwarki, które się nazywają Gdzie po lek albo Kto ma lek. Są też takie aplikacje na telefon i to są takie aplikacje, które, o widzicie Państwo, tu sobie możecie na przykład, to jest jedna z wyszukiwarek, ale dostaniecie jeszcze drugiej. To są wyszukiwarki, które powiedzą Wam, gdzie można dostać lek, którego jest mało, gdzie mogą być braki. Ułatwi Wam to znalezienie leku w danej aptece. Pokazuję tutaj Państwu również bazy 2. O, macie tutaj Państwo na przykład informacje. Tak, wpisujecie sobie nazwę leku, jakikolwiek lek. O, wpiszę taki trudny lek, z którym w Polsce są problemy. Na przykład lek, który się nazywa Xarelto. To jest lek, który podawany jest na przykład przy migotaniu przedsionków. Często lekarz, kardiolog zapisuje. To jest lek, który podawany jest przy problemach z krążeniem. I szukamy sobie leki. Xarelto. To jest taka wyszukiwarka, która mówi Wam, czy lek jest refundowany, a jeżeli jest refundowany, to w jakiej chorobie. Ponieważ ten sam lek może być wydawany bezpłatnie, może być wydawany na ryczałt za kilka złotych, może być sprzedawany z odpłatnością 50% albo 100% na przykład. I to nie zależy od widzimisię lekarza, tylko zależy od tego, na jaką chorobę jest zapisany. Tu jest zależna refundacja. Tutaj pojawia się też taki temat, który ostatnio bardzo modny w Polsce, o bezpłatnych lekach dla dzieci i dla osób powyżej 65 roku życia. Chciałam tylko powiedzieć, że jest lista leków, które mogą być wydawane bezpłatnie dzieciom i osobom po 65 roku życia. Jeżeli lek będzie na takiej liście, a osoby, które dostają receptę, spełnią te warunki, czyli to są albo dzieci, albo osoby po tej 60, po tym 65 roku życia, to jeszcze nie wystarczy, żeby otrzymać lek bezpłatnie. Ten lek będzie wydany bezpłatnie, jeżeli lekarz zapisał go na chorobę,
przy której jest refundowany. Czyli przy jednej chorobie jest za darmo, przy innej na 100%. Więc to nie jest tak, że wszystkie leki są bezpłatne. Jest konkretna lista leków umieszczona na tej i nie wszystkie, absolutnie. Nie są to z reguły. No w każdym razie są. Jest lista leków dostępnych i wiek spełniony i to jest za mało. Musi być jeszcze choroba, na którą ten lek jest refundowany. W tym miejscu możecie Państwo na przykład sobie sprawdzić, ile kosztuje lek. Tabletki powlekane, proszę bardzo, opakowanie, najmniejsza dawka, ale weźmy taką najbardziej popularną. Tutaj sobie pokażę Wam na tym przykładzie. Na przykład 28 sztuk. Lek kosztuje 365 zł. Drogo? Drogo. Nie dotyczy, tutaj macie wskazania, kogo nie dotyczy, bo lek może wypisać nie tylko lekarz, ale również pielęgniarka, która jest do tego uprawniona. Może to być felczer. Felczer to jest, tak jak lekarz, ma prawie właściwie te same funkcje. W Polsce jest niewielu felczerów, ale jeszcze są. Może wystawić tutaj taką receptę i oprócz lekarza, tu macie Państwo podaną możliwość, kto może taki lek wystawić. Pielęgniarka nie może, 65 plus nie dotyczy, nie podaje się tutaj. S to dotyczy w takiej dawce, bo 18 plus. C to jest ciężarna, bo jest pewna grupa leków dla ciężarnych, które są bezpłatne. Też nie wszystkie, tylko te, które są na tej liście, tak? I macie Państwo podaną odpłatność z refundacją i bez refundacji. No to sprawdźmy ten przykład, który tutaj sobie wybrałam wcześniej. Proszę bardzo, tutaj jest najważniejsza rzecz, wskazania refundacyjne. O. I tu sobie możecie przeczytać, gdzie i kiedy lek jest refundowany. Akurat w tej dawce w ogóle nie jest. O, lek pełnopłatny. Proszę bardzo. No to sprawdźmy to. O. Bezpłatnie dla osób, które ukończyły 65 rok życia we wszystkich wskazaniach objętych refundacją. Czyli bezpłatnie dostaną osoby wyłącznie takie, które miałyby takie choroby jak zakrzepice żył głębokich, zatorowość płucna ostra tutaj, tak? Leczenie zakrzepicy żył głębokich i to wszystkie tylko i wyłącznie w takich przypadkach. W każdym innym, czyli w tych kardiologicznych, lek nie jest refundowany. To jest jedna z wyszukiwarek, która Wam pokazuje, jedna z kilku. Jest sporo tych wyszukiwarek, warto, żebyście sobie poszukali. Ja polecam tę lekinfo24.pl albo, zaraz Państwu tu pokażę, bo mam jeszcze jedną info. Albo na przykład tę, służbazdrowia.com. Tutaj tak samo wpisujecie sobie nazwę leku, tu, i możecie sprawdzić, czy lek będzie refundowany w Waszym przypadku i ile będzie kosztował, żebyście byli przygotowani. Czyli są kilka jest takich wyszukiwarek, które pozwolą Wam znaleźć lek w aptece. Możecie też sprawdzić wszystko, ile taki lek będzie kosztował i w jakim przypadku będzie refundowany, tak? Pełna informacja, czy jest refundowany dla seniorów, czy dla dzieci i w jakich przypadkach. Wszystko będzie. Więc to tak z lekami wygląda. Czyli recepta może być w wersji papierowej, wydrukowana. To jest tylko wydruk, bo to i tak jest tylko elektronicznie. Ale możecie poprosić lekarza zawsze, żeby Wam wydrukował. Albo wystarczy tylko kod i Wasz numer PESEL. Nie musicie wykupić z tej recepty wszystkiego z różnych względów. Jest to niewygodne, jest to za drogie, nie widzicie potrzeby, wolno Wam. Jak chcecie, tak kupujecie, ale jeżeli zaczynacie realizować receptę, to kupujecie rzeczy w jednym miejscu. Tutaj mi się nasuwa trochę inny temat, to są takie zlecenia na wyroby medyczne. Wiecie, co to są wyroby medyczne? Takie refundowane zgodnie z rozporządzeniem ministra zdrowia, to są takie rzeczy na przykład jak kule, wózki inwalidzkie, materace przeciwodleżynowe. To są takie rzeczy jak szkła okularowe, aparaty słuchowe na przykład. To wszystko jest refundowane, czyli uzyskujecie od NFZ-u częściową dopłatę do takiego sprzętu. Odbywa się to tak, że lekarz Wam wystawia zlecenie i albo dostajecie kod, tak jak w przypadku recepty, plus numer PESEL i idziecie z tym do apteki czy do sklepu medycznego, bo tutaj też mogą być sklepy medyczne, tylko takie sklepy, które mają wyraźne oznaczenie logiem NFZ. Czyli jeżeli gdzieś tam na szybie widzicie, że jest NFZ,
a w środku jest ten sprzęt medyczny, to na pewno kupicie tam sprzęt refundowany. Odbywa się to tak, że idziecie do sklepu i na podstawie tego zlecenia płacicie mniej o naszą refundację. Czyli wy płacicie swoją część, a my swoją część. Nie może być takiej sytuacji, że wy kupujecie na 100%, a potem przychodzicie do nas po zwrot. Nie ma prawnie żadnej sytuacji, ani jednej, kiedy Narodowy Fundusz Zdrowia zwracałby komuś indywidualnie pieniądze. Po prostu nie ma. NFZ refunduje koszty leczenia, ale wszystkie środki, którymi dysponuje, przeznacza na umowy zawarte z świadczeniodawcami, czyli na przykład ze szpitalami, z przychodniami i tak dalej. Czyli pamiętajcie, że nigdy przenigdy, jeżeli macie coś na 100%, kupujecie na 100%. Nie uzyskacie zwrotu za leczenie w Polsce, bez względu na przyczyny podjętego leczenia. Czy coś się stanie tam złego, cokolwiek, wybieracie leczenie prywatne albo kupujecie cokolwiek na 100%, nie będzie zwrotu. A jeszcze przy tych zleceniach na zaopatrzenie w wyroby medyczne. To są na przykład szkła okularowe. I teraz tak, wyłącznie szkła, nie okulary, tylko wyłącznie szkła i kupujecie je u optyków, które też są oznaczeni logiem NFZ. Czyli też płacicie mniej o naszą refundację. Taka drobna wada wzroku, drobna, no plus minus 5, tak, mały astygmatyzm, to refundacja jest niewielka. Nie pamiętam ile to jest, 17,50 za szkło, bardzo mała. Natomiast przy tych poważnych już chorobach oczu, bo można kupić jeszcze okulary lupowe, czy te wady są duże, czy to są lornetki, czy to są jakieś białe laski, no to te refundacje są bardzo wysokie. To samo dotyczy ortez różnego rodzaju przy złamanych nogach, rękach, czy przy czymkolwiek. Ta refundacja NFZ-u jest bardzo istotna, bo to jest kilkaset złotych albo więcej w przypadku wózków inwalidzkich, pionizatorów czy innych sprzętów. Tylko pamiętajcie, że zasada jest taka. Najpierw macie zlecenie, potem idziecie do sklepu i sklep bierze od was mniej o naszą refundację, czyli rozlicza się sklep zarówno z wami, jak i z nami, jako NFZ-em, tak? Nie, bo nie uzyskacie zwrotu. Pamiętajcie o tym. Lekarz powinien wystawić takie zlecenie wyłącznie elektronicznie. Wyłącznie. Natomiast zdarzają się sytuacje, kiedy po pierwsze lekarzowi się nie będzie chciało i wystawi wam takie zlecenie papierowe. I jest to dla was kłopot. Nie tak duży, żebyśmy sobie z tym nie poradzili, bo sobie z tym radzimy, ale wymaga to od was przyjścia do oddziału NFZ-u w Warszawie na Chałubińskiego 8 i to jest jedyne miejsce, gdzie możecie to zrobić. Na całym Mazowszu jest jeszcze 5 delegatur w Płocku, w Ciechanowie, w Radomiu, w Siedlcach, tak? I tylko w tych miejscach możecie potwierdzić takie zlecenie. My to wtedy wprowadzamy do systemu i dostajecie od nas kod, który razem z numerem PESEL pozwala wam na bycie refundowanego wyrobu. Czyli pamiętajcie o tym, żeby lekarz wam to zawsze potwierdził w gabinecie. Nie może was odsyłać, jeżeli traficie na SOR, nie może was odesłać z informacją, że proszę bardzo, pójdźcie sobie do lekarza pierwszego kontaktu, lekarz pierwszego kontaktu wam wystawi. Nie. Lekarz pierwszego kontaktu nie ma takiego obowiązku, natomiast ten, który zleca, ma. Czyli zawsze prosicie, żeby wam dał takie zlecenie, jeżeli jest to możliwe. I mało tego, żeby wam dał, to jeszcze, żeby dał wam, wystawił je elektronicznie. Może też być sytuacja niezawiniona przez lekarza, czyli na przykład nie działa internet, jest jakaś awaria, czegokolwiek, ktoś kabel wykopał, koparka gdzieś tam kopie, no cokolwiek się tam może zdarzyć. No i wtedy niestety też dostajecie zlecenie w wersji papierowej i musicie do nas przyjść. My to robimy od ręki, niemniej wymaga to waszej wizyty w urzędzie, tak? Takie odsyłanie do innych lekarzy jest również niedopuszczalne w przypadku konieczności wystawienia zwolnienia lekarskiego. Jeżeli jest jakiś lekarz, na przykład na tej nocnej świątecznej opiece zdrowotnej, który stwierdza, że potrzebujecie takiego zwolnienia i je wystawi wam na 2 dni z nieznanych przyczyn, ale uważa, że wasze leczenie będzie trwało 9 dni, że tyle potrzebujecie, żeby dojść do siebie, to od razu powinien wystawić na cały okres. Nie odsyłać was po zwolnienie w żadnym wypadku do lekarza pierwszego kontaktu. Czyli ten, kto uważa, że jest taka potrzeba, wystawia zwolnienie lekarskie. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek problemy ze zwolnieniem, kiedykolwiek, w danym momencie, to takie sprawy pamiętajcie, żeby załatwiać w ZUS-ie, bo to w ich kompetencjach jest kontrola,
i w ogóle tutaj realizacja zwolnień lekarskich, tak? Czyli to są sprawy nie NFZ-u, tylko ZUS-u, ale lekarz, który stwierdza, że potrzebujecie takiego zwolnienia, wystawia je sam, nie odsyła was nigdzie indziej. To samo dotyczy wystawiania zleceń, recept, czegokolwiek. W ramach tego zaopatrzenia w wyroby medyczne mamy również bardzo potrzebne wielu ludziom ciężko chorym, na przykład pieluchomajtki. Nie wiem, czy spotkaliście się Państwo z czymś takim. To jest stomia. Stomia to jest wtedy, kiedy różnego rodzaju stomie. Na przykład ktoś miał chorobę jelita grubego i ta stomia została wyłoniona gdziekolwiek indziej. My refundujemy woreczki różnego rodzaju, refundujemy podkłady, refundujemy te pieluchomajtki, ale zasada jest to sama. Lekarz daje zlecenie, potwierdza je i wy kupujecie ze zniżką opłaconą przez nas, tak? Też nie refundujemy niczego, nie oddajemy wam pieniędzy. Dobrze, wracamy do szpitali. Dostaliście, kończymy? O, gdzie tam? Ja dopiero do szpitala doszłam. Przyspieszę. Do szpitala dostajecie skierowanie od lekarza. Takie skierowanie nie ma terminu ważności, tak jak i skierowanie do poradni specjalistycznej, ani na badania diagnostyczne. Jedyne skierowanie, które ma tam termin ważności, to jest skierowanie na zabiegi rehabilitacyjne, które jest ważne 30 dni, trzeba je zarejestrować w tym czasie. I skierowanie do szpitala jedyne, które ma termin ważności, to jest skierowanie do szpitala psychiatrycznego. Inne skierowania takiej daty ważności nie mają, więc niech wam nikt nigdy nie powie, że skierowanie zostało wystawione 35 dni temu, to już jest nieważne. Jeżeli to nie jest szpital psychiatryczny, to jest ważne. Czyli szpital wybieracie sobie sami, nie ma rejonizacji. Możecie się zgłosić do szpitala gdziekolwiek, pamiętając o tym, co mówiłam wcześniej, że jeżeli odeślą was potem do poradni przyszpitalnej, na przykład na kontrolę leczenia, będzie ciężko. Jeżeli trafiacie na przykład na SOR jeszcze, macie złamaną rękę, nogę, potrzebujecie kontroli za 7 dni i dostajecie skierowanie do poradni na przykład ortopedycznej, na CITOS, bo potrzebna jest kontrola, tak? To pamiętajcie o tym, żeby do tej poradni zapisać się natychmiast. Ja wiem, że was boli, że nie można, bo się ruszać, ale zapisujecie się natychmiast, bo za 7 dni będzie problem. Skierowania takiego typu realizujecie natychmiast. Szpital wybieracie sobie sami, w porządku. Nawet połowy nie zdążyłam omówić. Niedobrze. Powiem wam jeszcze krótko o stomatologii. W Polsce stomatologia generalnie w większości jest płatna. To jest chyba jedyne leczenie, które jest w większości płatne. Szerszy zakres niż osoby dorosłe, takie, które tutaj mam, mają kobiety w ciąży i dzieci. Leczenie ortodontyczne na przykład refundowane jest do 12 roku życia zakładanym aparatem i do 13 kontrolą dalszego leczenia. Potem płatne. Refundowane macie białe plomby, ale nie światłoutwardzalne, tylko chemoutwardzalne. W zębach od 1 do 3. Potem też białe, nie pamiętam jak się nazywają innego rodzaju, bo to nowa nazwa jeszcze mi gdzieś umknęła, ale może znajdę, sekundę. Później znajdę. Generalnie leczenie plombami światłoutwardzalnymi jest w Polsce odpłatne. Leczenie kanałowe bezpłatne jest tylko dla dzieci i dla kobiet w ciąży. Leczenie chirurgiczne, czyli na przykład usuwanie zębów ze znieczuleniem, jest bezpłatne. Nie ma takiej opcji, żeby ktoś wam powiedział, że chcecie dopłacić do lepszego znieczulenia. Znieczulenie ma być takie, żeby zadziałało. Nie ma gorszego na NFZ i lepszego za pieniądze. To jest zwykłe naciągactwo. Czyli idziecie do stomatologa, chcecie usunąć ząb, mają tak was znieczulić, żeby was nie bolało. Po prostu. Więc znieczulenie tu jest w takim wypadku bezpłatne. Bezpłatna w Polsce jest protetyka. Czyli jeżeli ktoś potrzebuje protezy stomatologicznej, to ona jest bezpłatna. Żeby uzyskać bezpłatną protezę, musi być w żuchwie albo szczęce, czyli albo na górze, albo na dole, minimum 5 braków. I takie braki, jeżeli na górze, nie w sumie w jamie ustnej, tylko góra, brakuje wam 5, a na dole 6, możecie zrobić sobie bezpłatną protezę. Taka proteza przysługuje raz na 5 lat. Jeżeli zmieni się wasz stan uzębienia, czyli przejdziecie w następny próg, czyli tutaj było powyżej 5 do 8, powyżej 8, ale jeszcze jakieś zęby macie, to możecie zmienić protezę, nie czekając z tych kolejnych 5 lat, bo zmienił się wasz próg, po prostu ubyło wam zębów.
Jeżeli zmieni się te 8, przysługuje Wam taka proteza na 5 lat. Jeżeli zmieni się Wasz stan uzębienia na całkowite bezzębie, to też możecie wykonać protezę, nie czekając na kolejnych 5 lat. Te okresy co 5 lat nie dotyczą osób z chorobami nowotworowymi w obrębie tutaj twarzoczaszki. Jeżeli jest konieczność, to się po prostu wtedy robi. Taka proteza może być też w ramach ubezpieczenia reperowana, podścielana i wszystko inne, co tam trzeba z nią zrobić. Więc to jest a propos protetyki, bo to są takie najresztę rzeczy, no, takie rzeczy jak kontrola, przegląd zębów, opatrunek w zębie, na przykład raz w roku scaling, czyli tutaj czyszczenie, zdjęcie kamienia, one są bezpłatne, natomiast samo leczenie może być płatne i to jest jedyna właściwie dziedzina, gdzie będziecie za to leczenie płacić w ramach ubezpieczenia. Tak? Można poprosić o leczenie w ramach ubezpieczenia, czyli zakładanie tych plomb, które są refundowane, no ale już z leczeniem kanałowym może być problem, bo ono po prostu nie ma go w rozporządzeniu. Sprawdzę jeszcze bardzo szybko i powiem bardzo krótko o rehabilitacji leczniczej. W ramach ubezpieczenia możecie skorzystać z rehabilitacji. Taka rehabilitacja jest możliwa nie tylko w przychodniach specjalistycznych, rehabilitacyjnych, ale również na oddziałach szpitalnych w trybie dziennym, czyli chodzicie codziennie na zabiegi, każdego dnia przez 3 tygodnie do 6, albo w trybie stacjonarnym, czyli możecie trafić na rehabilitację stacjonarną. W ramach, ile tam zabiegów Wam zlecą w szpitalu, to wszystko zależy od lekarza. Taka rehabilitacja możliwa jest również w domu. Żeby mieć taką rehabilitację domową, to wszystko zależy tutaj od stanu zdrowia pacjenta. Decyduje tutaj lekarz. No i rozporządzenie wymienia, w jakich chorobach taka rehabilitacja jest możliwa, ale pamiętajcie o tym, że jest w ogóle taka możliwość. Możecie również wyjechać na leczenie sanatoryjne, jeżeli jesteście ubezpieczeni. Leczenie sanatoryjne, wyjeżdżacie gdzieś do miejscowości, które mają status uzdrowiska, gdzie NFZ ma podpisaną umowę na to leczenie sanatoryjne, pokrywacie częściowe koszty pobytu, NFZ płaci za leczenie. Nie płacimy za dojazd w obie strony, niemniej możecie skorzystać z zabiegów. To jest bardzo popularne leczenie w Polsce. Ludzie bardzo lubią jeździć do uzdrowisk i słusznie. Warto z tego wszystkiego korzystać, jeżeli już macie tego lekarza. Pamiętajcie o tym, że to są 3 tygodnie. Gdybyście zostawili, jeżeli to jest leczenie sanatoryjne, a nie szpitalne w uzdrowisku, to będziecie potrzebowali urlopu, bo na to nie przysługuje zwolnienie lekarskie. Ale możecie skorzystać z leczenia, z takiej rehabilitacji w uzdrowisku. Tak? I to jest niezależne od tego, czy macie rehabilitację gdzieś stacjonarną. Jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Jeżeli dostaniecie na przykład od lekarza pierwszego kontaktu skierowanie na rehabilitację, bo boli Was tu kręgosłup lędźwiowy. Okej. Dostaniecie skierowanie, już Wam wypisze ten lekarz zabiegi. Wystawi Wam lekarz neurolog skierowanie, bo Was boli kręgosłup tutaj szyjny. Macie już drugie skierowanie. Nie zarejestrujecie 2. Zawsze tylko jedno na jeden rodzaj rehabilitacji. I rehabilitant, który będzie Was przyjmował na tą pierwszą wizytę, będzie musiał tak Wam dobrać zabiegi, żeby uwzględnić wszystkie Wasze potrzeby. Czyli nie może być oddzielnie, może być zarejestrowane tylko jedno skierowanie i dopóki go nie zrealizujecie, nie będziecie mogli zarejestrować drugiego. To samo dotyczy leczenia szpitalnego czy zapisania się gdzieś na badanie. Jeżeli zapiszecie się w jednym miejscu, to zablokuje Wam możliwość zapisania się w innym. Mamy taki artykuł 20 w naszej ustawie, że nie pozwala to po prostu i tyle. Tak a propos kolejek do lekarzy i wszystkich innych. Nie możecie się spotkać z sytuacją, być może się spotkacie, nie chciałabym tego i nie życzę nikomu, ale być może się spotkacie z sytuacją, że przychodnia wyznaczy Wam termin na zapisanie się. Mówi, w tym miesiącu zapisujemy pacjentów od 1 do 5, potem nie. Nic z tego. Tak nie może być. Każda przychodnia ma obowiązek, to jest prawnie po prostu ustalone i usankcjonowane. Każda przychodnia ma obowiązek prowadzenia zapisów w sposób ciągły. Czyli kiedy Wy się zgłaszacie, albo ktoś w Waszym imieniu, bo można się zapisywać przez osoby trzecie, będzie chciał Was zapisać, to przychodnia ma wyznaczyć Wam termin wizyty zgodnie z kolejką oczekujących, po prostu. Nie może stwierdzić, że proszę przyjść rano, będziemy zapisywać. Tak się nie dzieje. To dotyczy każdej kolejnej dziedziny. Zapisy są możliwe przez telefon, przez internet,
Możecie wysłać pocztą takie skierowanie albo oczywiście osobiście. Jeszcze bardzo króciuteńko, ale tak absolutnie króciuteńko powiem i pokażę, że jako osoby ubezpieczone tutaj w NFZ-cie możecie... Ostatni temat. Nie ma co mi tu pokazywać, dobra? Nie ma. Ostatni temat przyniosłam Państwu i zostawię. To są wnioski o Europejską Kartę Ubezpieczenia Zdrowotnego. Ja tylko powiem, że za chwilę zakończymy tą część wspólną, tak? Potem Aha. jeszcze indywidualne pytania czy sprawy będziemy wyjaśniać, tak długo jak będzie trzeba. Proszę się nie denerwować. Dobrze, to wszystko, ale tylko pokażę jeszcze. Niech Pani pyta. To nie ma nic wspólnego z Narodowym Funduszem Zdrowia. To jest takie ubezpieczenie od wypadków i wszystkich innych w szkołach. To nie ma nic wspólnego ze zdrowiem. Jeżeli pani mąż pracuje w Polsce, opłaca składki, to na pewno jest ubezpieczony. Pani też pracuje? To mąż powinien zgłosić do ubezpieczenia i panią, i dzieci. Jest pani zgłoszona do ubezpieczenia? No to jako osoba ubezpieczona i pani i dzieci macie pełne prawo do świadczeń zdrowotnych w Polsce. Wszystko. Co jest dla mnie, to jest i dla pani. Wszystko. Każdy, kto jest ubezpieczony, ma dokładnie te same prawa. Tak? A to, co pokazuję w tej chwili, tutaj przyniosłam Państwu, proszę, zostawię Wam te wnioski. Jeżeli będziecie chcieli jechać na teren Unii Europejskiej i państw EFTA, takich państw jak Szwajcaria, Liechtenstein, będziecie chcieli jechać, to albo zróbcie to przez internet, albo osobiście w każdym oddziale NFZ-u, nawet nie w tym, w którym mieszkacie. Z takim wnioskiem, tu naprawdę jest niewiele do pisania, tylko ta jedna strona, z takim wnioskiem przyjdźcie do nas po Europejską Kartę Ubezpieczenia Zdrowotnego. Ona wygląda tak. Ma tutaj, ja przyniosłam oczywiście puste, tu ma symbol PL. Proszę, kilka przyniosłam, zobaczcie sobie Państwo. Każde państwo unijne wystawia taką kartę w swoim języku. Czyli Grecy po grecku, zupełnie inny tam alfabet, to nie jest alfabet łaciński, my wystawimy po polsku, Niemcy po niemiecku i tak dalej. Wszędzie w całej Unii w tej samej rubryce jest wpisane dokładnie to samo. I to jest jedyny dokument, który pozwala Wam korzystać z opieki zdrowotnej poza granicami Polski. Ale nie dotyczy to Stanów Zjednoczonych, czegokolwiek innego, tylko i wyłącznie to jest dokument unijny. Jeżeli macie taki dokument, będziecie mogli korzystać z ubezpieczenia na zasadach obowiązujących w danym kraju. Czyli jeżeli coś jest odpłatne w Hiszpanii, wy też będziecie musieli zapłacić i nie podlega to zwrotowi. Jeżeli coś jest odpłatne w Czechach, to wy też zapłacicie. Jeżeli płacą za coś Niemcy, to wy też zapłacicie. W Polsce generalnie prawie całe leczenie, oprócz tej stomatologii, częściowo jest bezpłatne, tak? Ale nie wszędzie. Każde państwo ma swoją ustawę zdrowotną, inną, odmienną. Więc jeżeli będziecie jechali gdziekolwiek, a jesteście ubezpieczeni w Polsce, ja nie mówię tutaj o sprawach paszportowych czy wizowych, czy będziecie potrzebowali do państwa, nie. Ja mówię wyłącznie o ubezpieczeniu zdrowotnym, wyłącznie. Jeżeli będziecie Państwo jechali gdziekolwiek, to proszę przyjść do nas po taką kartę, bo potrafi bardzo ułatwić Wam życie. Taka karta wydawana jest dzieciom przynajmniej na 5 lat albo do 18 roku życia, jeżeli dziecko jest ubezpieczone, bardzo różnie. Osobom pracującym do 3 lat, albo na 2 miesiące, albo na 3 lata. Osobom z rentą na 5 lat. Osobom, które pobierają w Polsce emeryturę na lat 20, bo to świadczenie jest stałe i to jest dokument, taka karta, która naprawdę potrafi ułatwić Wam życie. Można złożyć wniosek elektroniczny, bo nawet Można złożyć, ćwiczyliśmy z rodziną i wtedy można taka złożyć przychodzi wniosek. do domu. Tak jest, można złożyć wniosek elektroniczny, tylko wtedy to trwa, albo przyjść do urzędu i wychodzicie z kartą od ręki. Nikt Pani pyta po prostu. A już mówię, potwierdza, że jest Pani osobą ubezpieczoną, czyli pozwala uniknąć kosztów leczenia.
Ale już pani nie... A jest pani ubezpieczona? Nie może być pani ubezpieczona tam i tu. Ale to jest dokładnie taka sama karta, niech pani popatrzy. Czy pani pracuje teraz na Łotwie? W Łotwie. Proszę pani, tylko ja nie wiem, czy pani wyjeżdżając do Polski nie straciła tego ubezpieczenia. Ja tego nie wiem. Na pewno nie. To na podstawie, jeżeli ma pani, a w Polsce też jest pani ubezpieczona? Tak. Z jakiego tytułu? Czyli to ubezpieczenie i mieszkacie państwo w Polsce. To ubezpieczenie będzie nadrzędnym tytułem ubezpieczenia, czyli jest ważniejsze. Zawsze, jeżeli coś jest, są dwa tytuły do ubezpieczenia, to bierze się pod uwagę ubezpieczenie z tytułu pracy. Będzie tu ważniejsze niż ubezpieczenie jako członek rodziny, czy tam po prostu jako uchodźca tam na Łotwie. Bierze się pod uwagę też miejsce zamieszkania. Może pani napisać do NFZ-u w sprawie... Co ona daje? Ona daje... Wtedy nie ma lekarza pierwszego kontaktu. Wtedy jest lekarz po prostu, który udziela pomocy takiej doraźnej. To jest leczenie w razie nagłego zachorowania. Czyli każde leczenie, które nie jest planowe. To jest tylko leczenie doraźne, czyli pomagamy pani na tyle, żeby pani mogła wrócić do państwa swojego ubezpieczenia. Natomiast jeżeli chce pani mieć pełne leczenie, w pełnym zakresie, przy chorobach przewlekłych i wszystko inne, to ubezpieczenie, które ma pani teraz jako członek rodziny męża, który tu w Polsce pracuje, daje pani te prawo. Generalnie według mnie jesteście państwo ubezpieczeni w Polsce, a nie na Łotwie. Można do nas napisać, my sprawdzimy tutaj, określimy, gdzie to ubezpieczenie jest ważne. Według mnie tam to wygasło, jeżeli pracujecie i mieszkacie państwo tutaj. Po prostu. Niech pani pyta. Ось, наприклад, kiedy ja pojedę do Litwy, ось я chora, ma anginy i ma tę kartę, to jak to mnie... Idzie pani do przychodni, która ma tam umowę z lokalną kasą chorych, pokazuje pani taką kartę i wszystko, oni panią przyjmują. Traktują panią jako osoba ubezpieczona. Nie powinna pani płacić za leczenie. Po prostu. Natomiast jeżeli pani leczy się przewlekle na cokolwiek, to raczej pani rehabilitowana nie będzie. Bierze się tutaj pod uwagę nie tylko chorobę i to, czy się wydarzyła nagle, czy nie, ale też przewidywany czas pobytu, bo na przykład studenci z taką kartą dostaną również rehabilitację, bo wiadomo, że oni będą cały semestr w danym państwie. Bardzo dużo czynników wpływa na to, natomiast jeżeli będziecie jechali gdziekolwiek z Polski, a macie tu ubezpieczenie na teren Unii Europejskiej, to ja bardzo polecam zaopatrzyć się w takie karty. Dobra. Za sobą macie państwo na stoliku gazetki? Nie, w NFZ-cie. W NFZ-cie. Można to wysłać elektronicznie. Na tych stronach dostaniecie państwo informacje, gdzie to wszystko można znaleźć. Można też do nas pisać. Jeżeli będziecie potrzebowali pomocy, to po prostu do nas piszcie. Jeżeli jesteście w stanie pisać po polsku, to oczywiście najlepiej, bo my zawsze odpisujemy po polsku, bo to jest język nasz urzędowy po prostu. Ale jeżeli do nas trafi korespondencja w języku rosyjskim, to prawdopodobnie sobie poradzimy. To samo dotyczy angielskiego. Odpowiemy na pewno po polsku. Więc starajcie się, nie przejmujcie się tam, jak wam tam składnia wyjdzie, czy ortografia, to bez znaczenia, ważne, żeby było o co chodzić. W kontaktach z takimi urzędami jak nasz warto podać numer telefonu, bo czasami łatwiej się dogadać niż napisać, szczególnie państwu, tak? Korzystajcie z naszej pomocy na co dzień, nie tylko infolinia, ale dzwońcie bezpośrednio do oddziałów. Ja tutaj pokażę państwu jeszcze, to są dane mazowieckiego oddziału, tutaj. Strona się nazywa tak. Ten mail jest ważny. Kancelaria@NFZ Warszawa, tak? To jest na tego maila, piszcie. Wszystko, co chcielibyście wyjaśnić, czego chcielibyście się dowiedzieć, czego nie umiecie uzyskać od lekarza, albo nie możecie, albo nie potrafi wam pomóc infolinia, po prostu do nas piszcie. Możemy wam wyszukać również rzeczy, których nie ma w tych wyszukiwarkach, bo są rzadkie. Jakieś, gdzie leczymy, na jakim oddziale chirurgicznym, jakie choroby.
bo mamy dostęp do takich danych, więc jesteśmy w stanie Państwu pomóc. Tylko wszystko, czego od Was żądamy, żebyście po prostu do nas z nami się skontaktowali. Polecam pisać na tego maila, jeżeli dotyczy to województwa mazowieckiego. Każde województwo ma taki kontakt podany, wystarczy tam sobie poszukać. Można do nas pisać zwyczajnie mailem, można pisać do nas listem, tutaj macie podany adres. Można do nas dzwonić, jak tam Państwu wygodnie. Możecie się umówić przez internet na rozmowę z urzędnikiem, przez kamerkę, jeżeli Wam łatwiej, taka możliwość też istnieje. I tutaj na tej stronie podaję adres strony. Proszę bardzo. To jest strona nfz-warszawa.pl. Tu, o tyle. Na tej stronie jest NFZ-, wszędzie tak to wygląda w całej Polsce. NFZ-Kraków, bez znaków polskich, czyli Kraków, NFZ Poznań, nfz-białystok.pl. To są oddziały wojewódzkie i kontaktujcie się Państwo z nami pisemnie, jeżeli będziecie potrzebowali pomocy. My z reguły będziemy wiedzieli, jak Państwu tutaj pomóc i odpowiedzieć. Niech Pani pyta. Mhm. Niech będzie Kraków. Mhm. Czy trzeba mnie w Warszawie powiedzieć mojemu lekarzu, że... Nie trzeba. Nie trzeba. Wystarczy wypełnić deklarację w nowym miejscu. Jeżeli Pani wypełni deklarację w nowym miejscu, to zawsze ważna będzie ta ostatnia deklaracja. Natomiast tutaj mi się nasuwa jedna uwaga. Jeżeli zmieni Pani miejsce zamieszkania z Warszawy na Kraków, na przykład, to Pani pracodawca musi wysłać zgłoszenie do ZUS-u z nowym miejscem zamieszkania. Nawet jeżeli będzie Pani zameldowana dalej w Warszawie, ale będzie Pani mieszkała w Krakowie, to musi trafić do ZUS-u informacja o zmianie miejsca zamieszkania. Wtedy zmieni się Pani oddział z mazowieckiego na małopolski. Zawsze warto aktualizować te dane, tak? Proszę to robić. Natomiast nie trzeba informować do lekarza, z którego rezygnujecie. Wystarczy wypełnić deklarację w nowym miejscu. Jeżeli Pani by chciała kopię dokumentacji medycznej, która była do tej pory prowadzona, to wystarczy zgłosić w przychodni chęć. Może Pani wtedy otrzymać odpis, wypis albo po prostu ksero. Polecam kserokopie potwierdzone, bo są po prostu, pierwsza taka kopia jest bezpłatna, natomiast kolejna może być płatna i ksero jest po prostu najtańsze. I ostatni temat, który ja poruszę tutaj. Jeżeli Państwo będziecie z czegokolwiek niezadowoleni, skrzywdzeni, będziecie się czuli źle, będzie Wam się wydawało, że jest coś nie tak podczas leczenia albo podczas przyjęcia, nie będą chcieli Was zapisać, będą wyznaczali dni na wizytę albo będzie w ogóle cokolwiek nie tak, macie zawsze prawo do złożenia skargi. I w zależności od tego, czego ta skarga dotyczy, możecie zwrócić się z tym zawsze do przełożonego lekarza, pielęgniarki, rehabilitanta, czyli do kierownika czy dyrektora szpitala czy przychodni, zawsze, w pierwszej kolejności, ponieważ on ma bezpośredni wpływ na to, jak ocenia swoich pracowników. Jeżeli będziecie niezadowoleni, bo ktoś będzie nieuprzejmy, tak bym powiedziała delikatnie, albo po prostu chamski, czyli zachowanie Wasze nie będzie odpowiadało i dotyczy to personelu medycznego, to będziecie mogli to zgłosić do izb lekarskich, czy izb pielęgniarskich, czy są Krajowej Izby Fizjoterapeutów, są takich grup zawodowych. Jeżeli dotyczyć to będzie procesu leczenia, czyli nie zgadzacie się z tym, jak jesteście leczeni, no, czujecie się skrzywdzeni i jest coś nie tak, to też zgłaszacie taką skargę na zachowanie etyczne i medyczne do izb lekarskich, do okręgowych izb lekarskich. Natomiast jeżeli będzie to dotyczyło, że nie wyznaczono Wam wizyty, nie przyjęto Was jakkolwiek, nie powiedziano, gdzie wykonać badania, pobrano od Was opłatę, a według Was powinna być bezpłatnie, z tym zgłaszacie się do NFZ-u. Każda z a jeżeli będzie dotyczyło praw pacjenta, takich jak, że nie pozwolą Wam na przykład korzystać z pomocy duchowej, czyli potrzebujecie księdza, pastora, popa, kogokolwiek, kogo tam potrzebujecie, czy też będą trudności z czymkolwiek innym, to do Rzecznika Praw Pacjenta. Jeżeli zgłosicie się do niewłaściwej instytucji, to dowiecie się w tej instytucji, gdzie sprawę załatwić na pewno. Zawsze macie prawo do złożenia skargi. Taka skarga musi być przyjęta i rozpatrzona. Jeżeli będą jakieś braki formalne, żeby mogła być rozpatrzona, to zostaniecie o tym powiadomieni, czyli na przykład zabraknie podpisu osobistego, zabraknie danych pełnych, czyli podpisze gdzieś na przykład nazwiskiem, bo potrzebne jest imię, nazwisko, adres, tak? I podpis, albo elektroniczny za pomocą profilu zaufanego, albo odręczny, tak?
Jeżeli będą jakiekolwiek braki, to zostaniecie o tym poinformowani. Możecie to zrobić. Jeżeli nie będziecie się zgadzali z lekarzem, on wam coś zaproponuje, możecie zmienić tego lekarza, możecie poprosić o konsultację z innym, możecie poprosić o zwołanie konsylium. Konsylium, czyli grupy osób, które pochylą się nad waszym przypadkiem. I ktoś będzie musiał wam odpowiedzieć, tak? Jest w Polsce dużo sposobów takich, żeby życie pacjentom jednak ułatwić. Oprócz elektronicznych systemów polecam, żebyście sobie pozakładali te profile, a potem logowali się. Będzie tutaj informacja do IKP. Na stronie pacjent, taką stronę dostaliście tutaj. Tutaj się będziecie logować do swojego internetowego konta pacjenta. Jeżeli cokolwiek będzie nie tak, możecie zgłosić tutaj, tak? Macie strony w internecie, które zajmują się profilaktyką, pokażą wam diety odpowiednie, powiedzą wam, gdzie wykonać badania profilaktyczne i kiedy. Jest duże wsparcie dla osób z niepełnosprawnościami, bo one mają szczególne uprawnienia. Jest też duże wsparcie dla osób z nowotworem. Tutaj nawet bardzo duże wsparcie, bo lekarz, który podejrzewał pacjenta nowotwór, może mu wystawić tak zwaną kartę DILO. Lekarz pierwszego kontaktu DILO, czyli karta diagnostyki i leczenia onkologicznego. Lekarz pierwszego kontaktu wystarczy, że ma podejrzenia nowotworu. Nawet nie musi mieć pewności. Wystarczy, że podejrzewa, że jest nowotwór, wystawia taką kartę pacjentowi i wtedy to leczenie jest zupełnie poza tymi kolejkami, zupełnie inne. Lekarz specjalista w poradni specjalistycznej już może taką kartę wystawić na podstawie, wyłącznie na podstawie potwierdzenia takiego nowotworu. Może być wystawiona ta karta również w szpitalu, a ona bardzo skraca i bardzo ułatwia życie osobom z nowotworami. Takich możliwości jest sporo, więc mogłabym Państwu opowiadać jeszcze 5 godzin, ale głowę dam, że nie pamiętacie już 90% tego, co powiedziałam. Chyba że gdzieś tam sobie zapisaliście, więc po prostu kontaktujcie się z nami. Jestem przekonana, że będziemy mogli wam pomóc, oczywiście w ramach istniejących przepisów. No i chyba to wszystko. Zaraz się spotkam z Państwem indywidualnie, jeszcze raz polecam, zostawię tutaj wnioski za zgodą, tak? W ogóle nie będę ich ze sobą brała, zabiorę karty, ale pokażę Państwu, jeżeli ktoś chce, to bardzo proszę. Szczególnie ten numer polecam, bo tu jest ogólnie o całych, ale wszystkie, tylko że dotyczą różnych tematów. Weźcie dla siebie i dla znajomych. Zostawiam tutaj wam wnioski z informacjami o umowie dobrowolnej, jeżeli ktoś chciałby podpisać tylko na świadczenia zdrowotne, czyli nie pracuje, ale musi mieć kartę pobytu już, czyli pierwsza karta pobytu, od razu podpisuje umowę. To są wnioski dla osób dorosłych, które tam oraz dla studentów, którzy płacą dużo mniej, na zupełnie innych warunkach. Studenci z Białorusi, jak przyjeżdżają do nas, to podpisują z nami te umowy. Opłata dla studenta w tej chwili wynosi 55-80 miesięcznie, da radę. To nie jest te 600 z kawałkiem, które płacają ludzie. Pamiętajcie, że student do ubezpieczenia nie może zgłosić nikogo, natomiast przy tej zwykłej umowie można zgłosić całą rodzinę i to w obie strony. Czyli bez dodatkowych warunków można zgłosić mieszkających w jednym gospodarstwie domowym ojca i matkę swoją, teraz Pani odpowiem, dobrze? A dzieci można zgłosić pod łącznym warunkiem, że takie dziecko ma mniej niż 26 lat i ma status ucznia bądź studenta. Więc ja to wszystko Państwu zostawiam. W razie indywidualnych tutaj pytań to zapraszam. Możecie się Państwo nawet kontaktować, nazwisko moje macie tam, możecie napisać na ten adres kancelaria, możecie pisać do mnie osobiście, na pewno takie informacje do mnie dotrą i na pewno będę mogła Państwu pomóc. Proszę Państwa, jeszcze zanim skończymy tą część oficjalną, chciałem Państwu przypomnieć właściwie, że mamy coś takiego, chyba tutaj. Właśnie Państwo korzystacie z Telegramu na pewno, więc chciałem 2 adresy polecić Państwu. Po pierwsze ta grupa nasza wsparcia, jeśli macie Państwo jakieś problemy związane z tymi naszymi spotkaniami, tak? Z tematami, chcecie zdobyć kontakt właśnie z prelegentem, albo jest jakaś sprawa, którą trzeba dodatkowo wyjaśnić. Można się kontaktować jak zaczniecie wpisywać na Telegramie Polska Jamowa dla Białorusów, to pojawi się ten link. Można się po prostu, grupa jest otwarta, można się dopisać. Jeśli macie Państwo jakieś indywidualne sprawy, prywatne, to tam obok jest mój profil, więc można też śmiało pisać, jeśli mogę w czymś pomóc od strony językowej. Tak, ja nie jestem ekspertem od medycyny, tu mamy znacznie lepszych fachowców. Ale jeśli Państwo macie jakieś sprawy typu, nie wiem, ważne pismo do urzędu, chcecie, żeby ktoś sprawdził, czy CV, chcecie, żeby ktoś Wam sprawdził, to polecam siebie. Czyli ten adres Tomasz Wawa, we wszystkich innych na publicznych
publiczna grupa na Telegramie również jest dostępna. Jeszcze powiem tylko, że za 2 tygodnie będziemy mieli bardzo pokrewny temat, czyli będziemy mieli eksperta z ZUS-u, tak? Czyli to, co tu niektóre pytania dotyczyły w pewnym sensie też ubezpieczeń społecznych, więc jeśli Państwa to interesuje, to zapraszamy za 2 tygodnie. Śledźcie szczegóły na tych profilach Domu Białoruskiego, bo oni to potwierdzą jeszcze. A teraz podziękujemy chyba Pani Beacie bardzo serdecznie. Brawami. Ja również dziękuję i jeśli macie Państwo indywidualne sprawy, to zapraszamy do kolejki, a część oficjalną już i transmisję kończymy. Dziękuję bardzo. Pojedynczo i